okay na, okay na, okay na. Igit. Kurug-kurug. Bagong paligo. Ayan na. Pinaliguan na kita ha. Monty ha. Painit muna yan dyan. Kasi ano. Dito yung sa baba yung malalaki. Okay na. Okay na. Okay na. Okay na. Igit. Bagong paligo. Umana sila kauntanan. Malinis na ang paligid. Ayan. Ayan. Inaantok na oh. Ito si Ice. Katulugon na si Ice oh. Okay na. Okay na. Igit.